So, jetzt aber. Wird schon statt. Servus. Ja, also drüben muss einer gehen. Jetzt müssen wir zuerst einmal ein wenig was sammeln. Und da alles ein wenig so einstellen. Aha. Ist schon die Idee. Ja, dann schauen wir mal. Start drücken. Hab ich gedrückt, das ist abgekackt. Na toll. Ah, 2 %. Oh. Ja, genau. Ja, man sieht, ich hab's noch nicht gespielt. Ersteinsatz sozusagen. Wenn wir einen Shader voll haben. Ja, bin gespannt, ob das überzeugt. Tja. Shit, das müsst ihr sehen. Aller Anfang ist schwer. Ich hab das Ding schon gespielt in der Beta. Und hat mich eigentlich schon überzeugt, ja, doch. Werde ich dann den Stream nochmal starten müssen, weil das gefällt mir nicht, das ruckelt zu stark. Ah, jetzt oft hin und her geschaltet schon wieder. Und die Kamera? Ja doch, Kamera geht. So. Sämtliche Handys auf Empfang, damit ich auch was sehe, wenn einer was schreiben sollte. Discord kann ich, hab ich. Kann man gern beitreten. Hab ich jetzt aber nicht eingeschalten, weil ich erst einmal schauen muss, wie viel von dem System das Ding da schafft oder zusammenfrisst. So. Wo ist meine Maus? Ah, jetzt. Nexon, ja. Wobei die auch ganz was Gutes haben. Da, wenn man das Creator auf den Seiten oben hält, About a century ago, oh, Englisch, oder? Humans were defeated by the Vulgus. Kriegt man jetzt mal, wenn man noch was kauft, 2 % von dem Ganzen. Then came the Colossi. Aber da ich keine bin, ist mir das völlig scheißwurscht. Noch nicht. Humans resisted until they could no longer. So, was verzählt uns das? They found hope. They were gifted the forgotten ancestors' power. Finally, they could fight with newfound strength. But another threat had emerged. Ko-Rel, the new leader of the Vulgus. His dark ambitions are driving both worlds to the brink of collapse. Also, der Nachteil ist jetzt für mich, das gibt's in Englisch mit deutschen Untertiteln bis jetzt. We must fight back. Ich will nicht, dass ich Englisch nicht verstehe, sondern dass ich nicht so schnell lesen kann. So, jetzt nehmen wir den Charakter. Ui, da war schon meiner. Hab ich schon gesehen. I've been waiting for you. So, man kann das komplett kostenlos spielen, das ganze Spiel. Kostenlos heißt, das kostet tatsächlich gar nichts. Wenn's nicht gefällt, einfach wieder deinstallieren, dann hat man keinen Verlust. Was der Fall ist, man kann sich jetzt da angeblich Charaktere gleich von Anfang an kaufen. Ion. According to the investigative corps, the Iron Heart is in the ruins. The assignment is simple. Bunny will collect it, while one of you protects her. So, who is going to take this on? 3, 4. Ajax. Jetzt müssen wir schauen. Ausgewählt wird dein erster Nachfahre. Leave it to me. Defense is my forte. Aha. Was hat jetzt der da so? Maximum Schildverteidigung? Schildwiederherstellung außerhalb des Kampfes. Uiuiui. Passive Fähigkeit. Ja, bestimmt. Ja, die können wir nutzen. Aha. Jetzt anschaulich, da brauch ich nicht lesen, das ist gut. Aha. Schutzschild. Aha. Okay, okay, okay. Wo bist du? I'll go. I just need to blow up everybody except Bunny, right? Was macht er da? Gewährt über Takt verfügten Gegner. Aha. Das ist, ui. Aber vorhin wird das falsch. So. Na. Ich glaub, ich hab schon gesehen, was ich mach. Seems like my kind of job. Wouldn't it be easier if I just froze everything? Das nur zum Titten können wir das so irgendwie. Das ist, na. Frost. Kalt. Kalt ist gut. Aha, aha, aha. Oh. Und der Wirbelsturm, oder? Passive Fähigkeit. Was? Ja, Fertigkeit gegen. Das wär aa net falsch. Nein. Ja. Das ist irgendwie ganz klar, gell? Leave it to me. Mit dem da. Defense is my forte. Genau. Muss man nicht immer alles das Gleiche machen. Kann nicht wählen. Warum kann ich nicht wählen? Geht's eh schon wieder los. Du musst aufbleiben. So, jetzt schauen wir mal, wie dumm das ich steh. Das ist das gleiche Wunderbild da. Wait for me! Ui, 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 ui. There's no Ironheart on that side either. Only this side remains, then. Let's get this over with. The Architect Ruins. It took so many soldiers to find this place. Please let the Ironheart be in here somewhere. I hope it is too, Bunny. I'd like to give Albion some good news. Finding the Ironheart is important, but so is retrieving it. The Vulgus also have their sights set on these ruins. Don't worry about that, Alpha. Compared to me, the Vulgus are as slow as turtles. My force field will stop them. Every time. Good to know you have my back. Hoppla. Nu? So, do you know what the heart looks like? We'll know when we see it. Come on, hurry up. Ja. I'll take the lead. As you wish. Whoa! What the heck? What's going on? All operatives report. We almost died. I'm okay, by the way. Roger that. Resume operation. Our path's been cut off. We better find a way around. Wait, Bunny. I should go first. Engaging. What? I'll come help. Nothing I can't handle. I'll be there soon. Aha. Whew. I'm glad you're safe. I'm just getting warmed up. No need to brag. Come on, let's keep going. Whoa. What is all this? Ui, ui, ui. Schau, schau, schau. Huh, there's no way through. This is the only place left. There has to be something here. Ja, servus. Ledermuffel. A hidden space. Das hab ich schon gemeint. Ich schau jetzt mal einfach einmal, gell. Und ich geh ganz unvoreingenommen drauf zu. Ich hab bei den anderen nicht zugeschaut. Also ich weiß von dem Spiel nur das, was ich gelesen hab. Cover me! Also gar nix. Nein, ich denk, ist gut. Ich hab Beta geholt. Ist immer das Gleiche. Da ist auch nicht viel geändert. Grafisch bis jetzt nicht schlecht. So this is the Iron Heart. We can close the dimensional wall with this, right? And when we have all three of them, we can stop the Colossi and the Vulgus? How awesome is that? But does something feel weird to you? Der hat einen Bart. It feels like the Iron Heart is somehow calling to me. Wait, what the hell? Hä? Achso, jetzt darf ich's probieren, oder was? I've been waiting for so long. Descendant. True descendant. Okay. Boah, das ist ja voll daneben, gell? Da muss man sich drauf machen. Believe in yourself. Das kann ich noch nicht benutzen. Sehr gut. Da stell ich mich wieder saudumm. Das ist Gewohnheitssache. Okay. Ich hab zum Beispiel den Haken auf e andere Taste gelegt von der Maus. Auf die 5er-Taste. Ich glaub, das muss ja jeder gleich einmal ein bissel umändern am Anfang. Oh, was jetzt ist? Ein Himmel voller Stein. Sollte ich überspringen, das Ganze, was? You're finally here. This is a space where your unconscious takes physical form. I have been waiting for you since the beginning. I am your guide. I was created to guide the descendants to the Iron Heart. This is the connection procedure, descendant. Initializing process to access your consciousness. Wer rauchen kann, ein bissel husten. We both need the Iron Heart. I can help humanity, descendant. Jetzt? The hell? What just happened? Who was that? Bunny, did you see the guide too? Yeah, I saw it. It took me to a weird place. Hold on. It's the Vulgus. They found their way here. So, jetzt. I seriously have no idea what's going on. Target secured. I'm moving out. You need to stay alive. We have a lot to talk about. Be careful, Bunny. Der schnauft. So, und jetzt? Ah. The Vulgus attacked. Where's that coming from? I have synchronized with your consciousness. Focus on the heart. It must not be captured. Ja, sag einmal. Jetzt. Was? Control muss ich drücken. Das da. Aha. Ausweichen ganz schlecht. Was ist das da? Einsammeln. Gut. Das ist F, aha. Wo ist F? Oh. Ein C und ein Y, okay. You are under the influence of your unconscious mind. Test your limits. What is this power? This is your true form. It's been a while since your last report. Have you regrouped with Bunny? I need confirmation. Understood. I have arrived at the rendezvous point. Bunny, report your location. Bunny, report. Kacke. Ah. Eine Dicke. Ko-Rel? The time has finally come. Squirm, Iris. Void energy detected. Report. What is your situation? Ko-Rel made contact with the heart. It's triggered an unidentified anomaly. Nanu? Uiuiui. Die dicke Bertha. There's a Grave Walker. I repeat. Oh Gott. Damn it. Ko-Rel, and the objective. Grave Walker approaching. Awaiting orders. It seems weaker than normal. You're free to engage. Aha. You want a piece of me? Alpha, the Iron Heart was stolen. The operation failed. Damn it! I never expected Ko-Rel to show up in person after everything we've gone through to find that Iron Heart. If we don't find the other two Iron Hearts before he does, the dimensional wall will be in danger. Don't lose hope, HQ. We've made contact with a guide. It's going to help us. Jo. Und nun geht's los. Am Anfang dauert das wieder ein bissel, gell? Ja, braucht ja Zeit. Ein Shadow vollklatschen, Alter. So lang ist das selten, dass es so lang dauert. Ja. Ein Schwank aus meiner Kindheit erzählen. Ey, dauert das wieder, ey. Nervt mich schon wieder, wenn die Ladezeiten so lang sind. 92 %. Kann sich nur noch um Stunden handeln. Also ich muss sagen, für das, dass nix kostet, gell, ist gar nicht so schlecht. Descendant? Ah ja. Follow my voice. I need your help. Humanity requires my help. I can find the Iron Heart. Enzo, did you hear that voice? Yeah, I heard it too, Bunny. I need to explain the situation to Alpha. Oh, schau, schau, schau. You should go and get treated. What? Can't Alpha hear the guide's voice? I don't hear anything at all. It seems to only be linked to active descendants. Nell, are there any other descendants who have had contact with the guide? Aside from Jeremy, all descendants have reported connecting with the guide. And the descendant who first made contact with the Iron Heart will be arriving at HQ shortly. When it comes to the guide, we have to consider all possibilities. Make sure you familiarize yourself with everything. Was ist das da? Ah. Okay. Da hab ich ja noch was. Vom 3. Juli. Was is des da? Okay. Good to see you. Shall we discuss the upcoming operation? Okay. What do you want me to do? Hack something? Place a wiretap? Check data? No matter what, the Iron Heart. Aha. To those descendants who have connected to me, thank you for answering my call. This is Albion, the last bastion of humanity. Many lives have been laid before the Iron Heart. I wish to help humanity. My system can locate the Iron Heart. However, my functions were damaged after I was separated from it. If I can access the data left by my creators, the ancestors, I should be able to find a way to restore my system. I appeal to all descendants who can hear my voice. Please help me to restore my system. Aha. Take me to the ancestors' facility. A system that can find the Iron Heart. What is it exactly? Alpha, it looks like the guide is speaking to another descendant nearby. I've uploaded the details of the conversation to the command console. Based on this, the guide seems to be more AI than spiritual being. Any descendant who's been contacted by the guide, please report to HQ immediately. Nell, as a non-descendant, how do you feel about this phenomenon? I didn't expect you to be speaking to the guide. I thought you were headed straight to HQ. Well, first off, well done on the mission. It was a difficult one. Ko-Rel showing up in person, even I was concerned. Since your operation, a strange phenomenon has affected descendants. Aha, aha. When you said there was hope, Jetzt okay, können wir lesen nicht mit. Talking about the guide? To be honest, I suspect that the guide is either a Sowieso nimmer und dann alles zusammenhauen. Das, glaube ich, ist die beste Entscheidung. It's clever claiming to be able to find the Iron Heart for us. Who wouldn't want to believe that, if they're desperate enough? That is how traps are laid. Everything has a price. My staff officers, however, seem to have a different opinion. Enzo and Nell have proposed verifying the guide's credibility by fulfilling her requests. And the truth is, we currently lack any leads on the Iron Heart. Enzo and Nell have determined that if the guide can close the gaps in our knowledge, it will be worth it. Luckily, there is an Ancestors facility within the territory we occupy. We plan on making contact with the guide there. Descendant, this is your next mission. I would like you and Bunny to bring the Guide to the Ancestors' facility in Kingston. Deploying the descendants who have been in closest contact with the Ironheart is our best bet. Bunny, I know you're recovering from your injuries, but I'm sure you understand the importance of this. I'll order the investigative corps to provide support. I hope we see some results, whatever the outcome may be. Was ist dann jetzt? Bunny, you'll need to put on a new suit before you leave. I've already notified the Ordnance Department. The new suit. It won't be taken out of my pay, right? It will be deducted from your pay, naturally. Oh, damn it. Gibt's da mehr so Dingens? Was ist das da? Die Lieren fangen die Kolosse ab. Irgendwas zu tun. Aha. Aha. Das sind dann praktisch die Dicken. Ist vielleicht gscheit, wenn ma doch zu zweit oder fünft spielt. So, was hammer jetzt da schon? Ui. Ah, da kannst du dann hin teleportieren. Okay. Jetzt muss ich dann nochmal meinen Discord einschalten. Ui. Okay. Jungs, ich hab's gesehen. Aber zu spät. Add mich. Okay, kopieren. Optionen. Controller, Konto. Ah, scheiße. Ich muss die Jungs da. Eins, Steam. Freunde. Wo liegt Bescheid? Haha. Ziehen Sie die Freunde daher. Ah, Freunde hinzufügen. Freunde-Code eingeben. Pigsmoke. Hammer. Dann hammer noch für einen? Ah ja. Moment. Dann hammer die da. Kopieren. So, Mädels und Jungs. Wo ist denn der Abradolf Linkler? Scheiße. Weit, da ist er. Kopieren. Kopieren. Einsetzen. Einfügen. Umfrage. So. Jungs, wie geht's weiter? Moment. Aus dem Paulanergarten. So, jetzt war ich dann da, gell? Ich hab das gar nicht gespannt gehabt. Ich hab mir das jetzt angeschaut. Ich hab euch jetzt. Teufel nennt. Kommt der gerennt. Du. Ja. Ja, ich hab euch zugefügt, aber wie das jetzt geht, dass man da miteinander sprechen kann, weiß ich nicht. Mich hast du, glaub ich, noch nicht, oder? Doch, ich hab dir schon eine Anfrage gestellt. Okay. Guck ich gleich mal. Eisenbart und Luna und der Linkler. Ja, ja. So, aber ich weiß jetzt, ich hab absolut keinen Schimmer von dem Ganzen da, gell? Ja, ja, wir auch nicht. Also ich nicht, der Andi steigt ja schon wieder voll durch. Ich hab zwar die Beta gespielt, aber halt auch schon ewig lang her und. Ich nicht, ich wusste bis gestern gar nicht, dass das Spiel existiert. Das ist gut. Findest du echt? Vor allem, naja, wenn's nix kostet, gell, es ist allweil gut. Ja, auf alle. Mal kurz schauen, was ich dafür. Ja. Einschlagmunition. Okay. Weil ich muss ja mit dem schnaubern. Ich farm mir schon das erste Set zusammen. Was? Vor allem noch mal im Levelprozess, weißt? Also. Ja, wenn ich jetzt noch wieder mitspielen muss, damit ich da supporten kann, ne? Wir wollen ja auch gut supporten. Supporten. Oh weh, oh weh, oh weh, oh weh. I'm pretty busy, but if it's for you, I can make time. Aha. So, wo muss jetzt da überhaupt hin? Nach Kingston begeben. Ah, da is er, der Barrett. Wo is denn da das Ohr? Da is das Ei. Warum reden die einfach? Alter, ich will die Waffe net. Ich will die. Bin wieder da. Willkommen zurück. Welcome back. Hallo? Ja, hallo. Hallo? Hallo? Hörst nix? Oh Mann. Hört sich jetzt komplett anders da an. Wer, ich? Nee, sie. Ja, erleichtert wahrscheinlich. Wieso, was, kacken? Ja. So, wie man mit der Gruppe spielen kann über die Map und dann oben auf Soziales, glaub ich. Und dann seh ich euch alle nicht. Wieso seh ich euch alle nicht? Wo ist Map? Es ist auf jeden Fall schnell zu spielen, ne? Fate Wilson, Kai, Defendant, wo is das noch? Es sind wieder lauter andere Namen, oder? Ah, der Fate Wilson ist. Freilich. Super. Freundschaftsanfrage ist raus. Enigma, Freundschaftsanfrage ist drauf. Der Herr Linkler, ja. Freundschaftsanfrage. Ignorieren muss ich jetzt drücken, ne? Na. Immer. Anfragen annehmen. Na, du drückst M, in M oben auf dem Reiter rechts auf Sozial. Ja. Wenn du dann im Sozialfenster bist, ganz links hast du zwei Tabs. Einmal wie so ein Chip nach außen mit einer Dauerschleife und drunter noch eins. Und wenn du das machst, siehst deine Steam-Freunde und dann musst jeden bloß eine Anfrage schicken. Ich weiß noch nicht, wer was ist, weil da wieder jeder andere Namen hat. Ne, ich heiß Pixmoke wie immer. Ja, das ist, der Pisse steht dort. Ja, Pisse steht dort, ich weiß, weil er die Buchstaben dazwischen nicht erkennt. Angenommen. Also, bist du der Pisspott? Ah, Pisse. Ist aber blöd. Der Name ist echt blöd. Pisse. Pisse. Oh ja. Geht schon. Französisch geht auch. Ist Durchfall. Ich weiß jetzt trotzdem nicht. Le Plumps oder so, hört sich doch fürchterlich an. Boah, ich hab Le Plumps, ja. Spieler-ID suchen. Okay. Jetzt komm ich mit der Maus da nicht weg. Ich glaub, sie hat grad echt ein Problem mit dem PC. Nee, sie startet ihren Rechner neu, hat sie mir grad geschrieben. Ach, sowas. So, und was hat jetzt, ach, da ist der Linkler. Ich hab dich angenommen. Ach, ich bin schon in Gruppe? Nee, nicht mit euch. Warum bin ich in der Gruppe mit random Dudes? Wir müssen dann den Kleinsten und dann laufen wir beim Kleinsten einfach mit. So einfach ist das. Das werd ich sein. So, ich hab jetzt Oder ich. Freundschaftsanfragen rausgeschickt. Jetzt muss das grad noch annehmen. Ich schon wieder. Na klar. Ja, tatsächlich. Hat er gemacht. Nexon. Was kann man da? Creator Support Program. Ui. Was? Du kannst nämlich in dem Nexon Support Programm starten. Da, also ich muss jetzt das praktisch beantragen, wenn ich aufgenommen werde und mich dann einer supportet, dann egal, was du in dem Spiel kaufst, krieg ich, oder ja, so in der Richtung, krieg ich dann 2 % vom Umsatz tatsächlich. Das hat der Shoot gestern gemacht und da, also auf Twitch, ja, im Sekundentakt Follower. Das, was hast du nicht gesehen? Ja, aber nicht. Brutal. Das ist frech. Ja, aber hat er noch nix davon gehabt, aber das hat den Account hat's naufgehaut, weil der macht das da schon 2 Jahre auf, ich weiß schon, seit dass das bekannt war. Ja, jetzt hat, aber das ist schon enorm gewesen, aber ich denk, oh, Alter, das ist cool. Er hat aber aa Ahnung davon, weil sich der von Anfang an eingelesen hat, ne? Hat er Zeit dafür. Hauptquest, Nebenquest. Willkommen zurück. Danke, bin ich wieder da, ja. So, und wie kommen wir jetzt da miteinander zusammen? Das wollte ich auch grad fragen. Vermutlich müssen wir noch warten, bis wir alle aus irgendwie, also ich muss eh noch warten, bis wir aus. Alter, ich bin total bekifft, Mann. Ja, weil jeder von uns hat ja einen anderen Levelstand, jeder hat andere Missionen. Ja, deswegen spielt man da zusammen? Immer mit dem Kleinsten. Der Kleine lädt einfach dann die Großen ein. Aha. Aha, das sind wir alle klein sowieso. Wie heißt denn du? Ich? Mädel, ja. Im Spiel. Ich weiß ehren Namen nimmer. Die hat ja doch im Discord schon was geschickt. Ich hab dir den Freundes... Ja, das hab ich doch schon. Enigma. Ach, Mission abgeschlossen. Okay. Kein Enigma, ne. Das bist du nicht. Nein, Enigma TM, also Trademark. Gib mir einfach deine, dann schick ich dir ein. Ja, Feldholzen. Machen. Ach, Schmarrn, du brauchst nicht die Nummer, gell? Ah, ich komm nicht drüber. Heißt es Feld? Das Fight? Genau. Ja. Eine Feldwalze. Klein, dick, rund und macht alles platt. Ach, das ist kein Weizen? Nein, eine Walze. Ah. Klein, dick, rund und macht alles platt. Ganz einfach. Du bist doch nicht dick. Soll mir aufstehen. Okay. Und also, ja, was man so sieht, nee. Ich komm gleich wieder rein. Ich hab jetzt einfach Ich schick jetzt einmal da, warte mal, da ist die Soundprobleme gehabt. Ja. Ah, weg. So, ich schick dir mal meine Nummer. Bitteschön. Okay. So, wie komme ich jetzt raus? Wie funktioniert das jetzt? Wie verlasse ich eine Mission? Wir brauchen mal schon einen extra Stream, damit wir alles kapieren, Alter. Ich sag's ja. Ich bin ja schon froh, wenn ich nicht allein blöd bin. Oh, und wieder ist es so laut. Wieso bleibt denn das nicht, wie man's einstellt? Weil der Discord Schrott ist. Ja, weil wenn ich jetzt wieder in Lautstärke-Mixer gehe, dann kann's sein, mich haut's hier wieder raus aus dem Discord. Ah. Ich find ihn momentan gar nicht, mein Discord. Wo ist jetzt der hin? Wo ist er? Das ist ein ganz schöner Ressourcenfresser, ha, das Spiel. Echt jetzt? Da ist deine Anfrage. Angenommen. Aha. Also hast du's angenommen? Ja, dann ist ja eh gut. So. Dann kann ich das wieder zumachen. Das Problem ist bei mir, bei mir lauft so viel, weißt? Ja, bei mir auch immer. Ist wie mein Gehirn, 100.000 Tabs offen. Oh, wenn's auf das geht, dann wird man im Bildschirm nicht viel sehen. So. Und nu? Ich hab jetzt gar nicht aufgepasst, welchen Charakter hast denn du ausgewählt? Den Dicken mit den Hörnern. Ajax. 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 Griechischer Krieger. So hieß der Hund von meinem ehemaligen Rektor auf der Schule. Das war ein kleiner Münsterländer. Ajax. Ja, und wie trifft man sich jetzt in dem Spiel? Einfach einladen. Bin ich grad am Gucken. Also ich wär fertig. Ich bin bereit, eingeladen zu werden. Los! Jo, ich hab dich eingeladen. Ja. Aber ich hab die Dingens noch nicht. Jetzt weiß ich's wieder nimmer. Enigma. Genau. Ich seh die nicht. Nee, ich seh die nicht. Noch einen ganzen Haufen zu trinken holen. Da ist der Abradolf ist schon da, gell? Ja, der Abradolf ist schon da. Aber ich seh jetzt die Enigma nicht. Ah, hast du was nicht angenommen? Freunde. Ach, da bist du. Anfrage, genau. So. Ach, man muss im Spiel auch eine senden. Ja. So, jetzt haben wir das gesendet. Und jetzt nehmen wir. Boah, ich höre mich grad irgendwo doppelt und dreifach. Das ist net geil. Ihr müsst über Einstellung, Audio erstmal eure In-Voice-Mikrofone deaktivieren. Piese bist du, oder? Piese bin ich. Okay. Da ist der Abradolf, ist schon da. Aber wo ist er denn? Einstellungen. Ich hab dich schon eingeladen. Mach mal dein Mikro bitte aus. Wer, ich? Ja, im Ingame-Chat. Also. Voice. So, jetzt, hä? Besser. Viel besser. Okay, und jetzt brauche ich auch noch eine Einladung. Ja, habt ihr. Moment. Map, Quest, Enigma, Gruppeneinladung. Ich bin mal im Keller. LB. Und quarz schnell ein. Hä? Ich hab dich eingeladen. Du musst auf Map, dann auf Soziales und dann müsste es da stehen. Okay. Ah, jetzt bist du dabei. So, jetzt brauche ich noch. Dann kann ich auch gleich hören, ob ich. Na, jetzt hab ich's nochmal eingeladen. Da glaub ich, kann man immer noch warten, bis der angenommen hat. Jetzt hab ich dich eingeladen, Andi. Jo. Jetzt sind wir da. Cool. Jetzt müssen wir uns grad irgendwo. Wunderschön. Da bist du. Da ist Piese. Und du bist Woldersee? Ich? Nee. Ja? Nö, ich bin Feldwalzen. Immer. Der Name ist cool, denn wenn's bei, nein, wirklich, denn wenn's eingibst bei Google, da komm nur ich, da gibt's sonst keinen. Echt? Ja, wirklich. Aber wo bist du? Da, ich steh bei dem Ei da. Ich steh da. Da bin ich. Aha, du bist der mit de Wabbeldinger. Und die Strapse. Ja. Noch mehr einer. Wir können ja auch das Kaninchen spielen, dann haben wir alle vier verschiedene. Ja, im Moment sehen wir noch gleich aus, ne? Was ist T? Aha. T? Habt ihr ja schon länger gespielt, oder? Wo ist denn der Ding schon wieder? Der ist noch da, hinten, der steht da. Der schnell eine rauchen und ich geh noch schnell Pipi machen und dann reiten wir schnell los. Dann soll er uns sagen, welche Quests er machen muss. Ja, nee, warte mal, der Feldwalzen. Ja, du hast noch gar nichts. Wir folgen dann dir. Du musst dann bloß über die Map dahin reiten. Ja, dann schickt's euch ein wenig, ich hab nicht ewig Zeit. Ich brauch anderthalb Minuten. Feuerwehrschlauch, Schleicherl. Enigma. Ah, da steht er. Ne. Warum spielt's denn ihr alle mit der, oder? Weiß nicht. Weil sie so geile Titten hat, oder was? Nee. Weil ich ein Mädchen bin und mir ein Mädchen ausgesucht hab. Ah, keine Widerrede, Mann. Ja, wo? Wieso funktioniert denn eigentlich mein Hallo-Emote nicht? Keine Ahnung. Ah, jetzt. Okay. Ist gar nicht schlechtes Spiel, oder? Also ich hab die Beta schon gespielt, ich find's einfach schon geil. Vor allem, weil's nix kostet. Du kannst voll entscheiden, ob du jetzt was zahlen willst oder nicht. Da gibt's eine Million Charaktere da zum Auswählen, die kosten dann was. Du kannst, glaub, für Starterpaket irgendwas für 100 Euro, hab ich gelesen. Ja, das aber, die Preise sind schon alles, heftig, ne? Das ist halt ein Spiel, das kann jeder spielen, weil im Grunde nix kostet, ja. Und auch spielbar für die, wo jetzt nicht so viel Geld haben, und das find ich gut. Weil es hat nicht immer gleich jeder jetzt Monat dann 60er über, weißt schon, für irgendein neues Spiel oder so. Ja, genau. Und das find ich eigentlich schon klasse. Und bist auch nicht benachteiligt, weil angeblich kann man sich übers Spielen auch alles andere freispielen. Das dauert halt ewig wahrscheinlich, ne? Das Einzigste, was du hier mit dem Kaufen machen kannst, Boost, damit du schneller levelst. Ich hab halt vorher was gelesen, da hat sich Wo gibt's das? Escape. Escape, ja. Dann auf Inventar und dann oben links auf Shop. Ah. Und en Battle Pass hat's auch und ich werd, denk ich mir, morgen den Battle Pass holen. Also ich spiel's heut noch mal intensiv, morgen Vormittag. Also heut Vormittag noch mal intensiv, weil da hab ich Zeit. Und dann werd ich entscheiden, ob ich weiterspiel oder net. Weil das Spiel is gut. Sag ich doch. Also, die Leut können meckern und maulen, wie se wollen. Das Spiel is gut. Dafür, dass das rauskommt. Und es hatte heut Release. Und andere Spiele machen da als erstes mal Server down, geht nix mehr. Es läuft. Es is okay. Grafik is gut, Spielfluss is gut. Ich hoff bloß, dass jetzt das mit den Dino und mit dem Panda-Bären aufhört. Oder dann sollen se Japan-Server machen, da können se den ganzen Tag von mir aus auch mit dem Flamingo-Kostüm und en Schwimmreifen und en Sonnenschirm durch die Gegend rennen und ballern. Das is mir wurscht. Hauptsach, das Spiel wird ein bisschen so, wie es is und wird nicht, weil das Dinosaurier-Kostüm und das Panda-Kostüm geht mir jetzt schon wieder auf den Sack. Ich weiß zwar überhaupt net, von was du redst, aber ja. Ja, die Skins, das kannst du dann anschauen, wenn du Zeit hast. So. Also dann, was drücke, du musst jetzt als nächstes wohin? Ich weiß net, ich muss auf das Kingston. Wart, jetzt wenn ich da hinspring. Ja, ich auch. Dann gehen wir halt auf die Kingston Map. Zieht's uns mit oder zieht's uns net mit? Weiß ich net. Ich kann die Mission Startbedingungen nicht erfüllt. Warum? Weiß ich net. Ist einer zu niedrig? Der ist noch nicht so weit für Kingston. Ja, du musst erscht alles da mit den Typen da labern. Du musst erscht, ne? Ja. Begib dich Einsatz. Ja. Du musst mit die zwei Typen da labern. Die, wo da rumstehen. Einer steht da oben auf der Treppe ganz hinten und einer is im Keller unten. Ja, er steht halt immer noch hier, ist noch net da, ne? Ich komm, was drückst denn du, dass du da hinkommst? G? Nee, M, G. Wo denn? Kingston. Da her muss gehen, auf das Ei da. Da müssen wir hin. Nur der Gruppenführer kann die Karte auswählen. Naja, sag ich. Mach ich ja. Ja, du kannst auch nur G drücken, das geht genauso. Und aber ich kann net, weil das geht net, weil Fortfahren nicht möglich, Startbedingungen nicht erfüllt, so. Also wird nur jeder mit dem Typen da. Wo ist denn schon wieder der? Er ist wohl rauchen. Ja. Keine Ahnung, er steht halt immer noch hier. Hab ich doch gerade gesagt, aber mir hört ja keiner zu. Ja, der soll sich sein Bong auf dem Ding herstellen, dann braucht er net immer nausrennen. Hallo. So, geht's? Hast du mit den zwei Typen schon geredet da? Ja. Ja. Ich war schon. Aber er ist noch nicht in Kingston, ne? Du warst schon. Aber ich war schon, ja. Schau, die hat aber einen geilen Arsch, du. Hey, jetzt nimmer. Jetzt hat sie was anderes angezogen. Jetzt hat sie das Weiße an. So was Blödes. Vorher war's mit der Unterhosen da gestanden. Ist das schon wieder ein Fehler? Ich probier's jetzt nochmal, kommt's mal alle da her. Vielleicht geht das dann auch net, aber das muss euch ja mit sein. Wo is denn da her? Das meinst du hier, die runde Weltkugel? Ja, genau. Ja, genau. Aber warum geht das net? Wieso grinst denn du mich so an, Piesel? Hast du das gerade gesehen, dein Charakter? Ja. Ich kann net. Voll süß. Hab ich, ja, Voraussetzungen. Hast du hier noch hier oben eine Quest? Drück einmal M. M. Und schau mal, ob irgendwas aufleuchtet in irgendeiner Farbe. Protokoll. Die Punkte. Abzeichen kann er mal holen. Na, na, net oben, sondern auf der Map. So. Zoom mal raus, damit du ganz Albion siehst, und schau mal, ob irgendwas in Farbe aufleuchtet und nicht in diesem Graublau. Nö. Map. Nur der Stadteingang. Da hab ich was Grünes, da hinten, Stadteingang. Du kannst auf die Weltkarte gehen, dann siehst du Kingston. Das kannst dann anwählen. Ja, drück mal einfach G. Ja. Hast du? Ja. Dann gehst du auf Kingston. Ja, ah, da geht's schon. So was Blödes. Und dann auf den grünen. Da ist ein Fragezeichen in Kingston. Aha. Aha. Guck. Oh, jetzt aber. Oh, Alter, wie die X-Mens doch. Ja, voll cool, ne? Ja. Die Avengers, Alter. Die Avengers, da gibt's zwei verschiedene Spawn-Animationen, wie du kommst, ne? Echt? Kannst du auch noch. Ja, da gibt's noch ganz, ganz, ganz viel. Ich weiß nicht, ich komm immer gleich. Dann hast du bloß. Ja, das ist ja langweilig. Also, das ist ja saulangweilig. Ja, irgendwie schon, gell? Wenn ihr mal voll seid an dem Ding, das ist eure Lagerkiste und dann habt ihr noch einmal irgendwo so einen Kasten rumstehen. Das heißt, wenn ihr mal voll seid, dann wird euch das per Post nachgeschickt, gell? Und hier dann ist das in diesem Typ in Rot. Und da füllst du immer Munition. Ja, genau. Und hier kann man auch während den Missionen und während den Kämpfen kann man hierher laufen und sich wieder mit Munition auffüllen. Außer du hast einen Typi dabei, der so ein Ding aufstellen kann. Dann stellt er eins hin und dann können wir auffüllen. So, und dann gehen wir zur ersten Mission. Ja. Wie lang spielst du schon heute? 2 Stunden. Ja, und bist Er kennt das Spiel schon wieder auswendig. Unglaublich, oder? Ich mein, ja. Ron? Wo müssen wir hin? Ja, normalerweise, Ron sei erste Mission ist die hier. Bin ich schon zur falschen? Die habe ich schon gemacht. Ja, hier. Wir müssen an Ron seine Oder? machen. Ach so. Nee, die könnte ich auch anfangen hier, die Mission. Ja, das ist ein Grindspiel, die können wir 100 Mal spielen. Hui. Muss nur der Ron kommen, jetzt ist der weg. Bin schon da. Da, komm her. Erste Mission, nimm sie an. Mama Rambazamba. Descendant, be careful. Vulgus signals are being detected from Hat er's angenommen? Müssen wir die jetzt auch annehmen? Weiß ich nicht. Tatsächlich. Boah, mich portet's jetzt irgendwo hin. Ja, zu uns vor. Das ist ja verrückt. These bastards. This doesn't feel like a Meldst du dich aber nicht schon hier so durch die Gegend, Freund? Ja, macht sie tot, macht sie tot. Komm, ich spiel auch nur mit der Pistol heute mit. Hui, da auf den Knopf drücken. Knopf drücken. Wer als Erster drückt, hat gewonnen. Hui. Geht's hier oben weiter? Fick. Fuck. Oh. Ach so. All networks within Kingston are currently down. Das ging ja schnell. Cool, dass man keinen Fallschaden hat. Ah, doch, hast du. First time they've launched such a large-scale attack. Warte mal. We must reactivate the communications repeater and secure the emergency. Friendly Fire gibt's nicht, ne? Nee. Willst du das einschalten, ja? In order to use the communications repeater, we need to secure this base first. They'll be attacking from all sides. Was ist das jetzt hier? Hast du das? Müssen wir alle annehmen wieder, ne? I just got here. What's going on? Ah, diese Stimme von dieser Bunny. You're here, Bunny. Good. Kingston's entire network has been knocked out by the Vulgus attack. What? How are we going to communicate? You guys can't use these sieves. We can manage short distance communication, but not long distance. We need the emergency communicator back online. Ah, that's why HQ has been so quiet. I'll check on the other outposts. Where am I going? Go to the base in the theater ruins. You got it. Headed there now. Schon Level 4. Alter. Ich mag's. Ja, bisher. Diese Munitionskisten mit E, holt euch Munition raus und dann den Rambelzambelkisten hier. Oh, die sind weg, wenn du die benutzt. Das heißt, die kann kein anderer Spieler mehr benutzen. Aber ich glaub, das zählt für alle, wenn's einer benutzt, weil ich hab schon wieder 400, bin schon wieder voll mit Munition. Und wie gesagt, ihr könnt euch auch mit eurem Haken so ein bisschen vorbescheißen. Und vergesst eure Spezialdinger nicht, weil die Fähigkeiten sind echt heftig. Und mit Stufe 10 merkst du es das erste Mal. Tja. Ja, dann geht's da drüben. Die nächste? Na klar, das ist da oben links. Du musst aber unser Chef starten. Chef, komm mal. Wenn's gelootet hast. Chef, wenn's dir zu schnell geht, musst du sagen, Chef, dann spielen wir langsamer, Chef. Chef, Chef. Wie gesagt, du kannst immer mit dem Hagen, mit dem Hagen kannst du immer so ein wenig vormogeln. Ui, da lass ich euch allein spielen. So anstrengend. Ja, dann kannst du halt hier mit der mittleren Maustaste, roter Punkt, dann zack, kannst du dich überall so hochziehen. Aber du bist Tank, bleibst hier am Boden stehen. Na, wo bleiben sie? Hast du Quest gestartet vorne? Ja, ja. Nee. Doch. Die kommen erst, wenn du drauf drückst. Moment. Drück halt. Da kommen sie. Ich glaub, die kommen. Und die kommen hier hoch, ne? Aufpassen. Auch. Und wenn die close sind, mit F könnt ihr sie schlagen. Wenn's Fuchsdeibel willst. Da muss ich erst rausfinden, welche Taste das im Controller ist. Enemy commander spotted. If we take him out, the rest will give up and retreat. Was sind eigentlich diese Gestanksdinger da? Gestanksdinger? Ja, diese roten Kisten hier. Kannst du zum Explodieren draufschießen. Ja. Ja, aber was machen die? Schaden. Explodieren. Ich habe nicht gelacht. Da ist meiner durchgeflutscht, tut mir leid. Dürfen halt nicht an das Gerät kommen. Da kommen noch große Dicke nachher. Hey, von den Kleinen, die explodieren, hast du nichts gesagt. Was nu? Labrador, Klinkler. Ja. Das? The communications repeater has been restarted. Now, wo waren jetzt die Dicken? Die hab ich schon gemacht. Sehr schön, sehr schön. Das war's? Ja. Das ist ja noch Tutorial hier. Jetzt können wir hier runter. Ui. Jupp. Ja, das ist gut, wenn alles auf einem Fleck liegt, ne? Was gibt's da? Na, und oben schön alles zusammensammeln. Was ist denn das hier? Wir sind hier noch gar nicht. Ah, jetzt ist die Mission abgeschlossen. Ich glaub, das hier ist dann die nächste. Ja, da voll die Hörnler auf, Alter. Ja, die brauch ich jetzt auch. So weit war ich jetzt. Und ich hab hier noch eine, die ist das hier. Ach so. Glaub's gar nicht. Wo ist er? Wo ist er denn? Da bin ich. Wer? Der Flieger mit den. Der sagt, da oben in 20 Meter Höhe ist noch was zum Angucken. Na, da sind sie doch hier oben. Ja, meine Soldaten. Hier. Wo? Da ist die Sonne, musst du draufklicken, machst du Klick, machst du Fernsehsender, ui. Müssen mer e wenig aufpassen, weil da nämlich ja Kisten liegen mit so Loot-Zeug von Waffen et cetera. Weil da hab ich net zumindest in der Beta en Haufen so Zeig gefunden. Es gibt auch in den ganzen Dingern gibt's auch endlich mal wieder so versteckte Türen und Geheimgänge und was weiß ich. Okay. Ist jetzt nicht so krass wie in anderen Spielen, aber es gibt sie. Extract the ancestors' data. Transfer it to my command center. Jesus noch. Ja, sollt er mal e Ricola lutschen. To Lord Ko-Rel. Ricola. Isn't that HQ's target? Oh, this isn't good. I need to report this to Alpha immediately. Was ist das? Gravitationsbombe, das zieht die alle auf den Platz und dann können wir zum Beispiel andere Sachen reinmachen. Okay. Aber es gibt auch Dungeon und Minibosse. Descendant, do you copy? We've received a sitrep from Kingston. How the hell did this happen? Do my staff still think this is all a coincidence? What exactly do you mean by that, Alpha? Things went south as soon as the Guide arrived in Kingston. And not only that, but it seems the Vulgus are after the same target as we are. Oh, nee, da können wir noch nicht hin. Alpha, that's probably because the enemy has the Iron Heart. Greife die Vulgus-Kommandozentrale im Schlummertal an. Das wäre meine nächste Mission. Erhalte Befehle vom Hauptquartier. Los, tu se halt her. Dann muss Jetzt müssen wir, glaub ich, der Ron weiß, wo wir hin müssen. Zurück in die Kommandozentrale. Er muss mit dem Typ reden, der immer schlechte Laune hat. Der immer schlechte Laune hat. Sehr gut. Schau, wie ich da dastehe, Alter, wie die Königin. Wie die Sissi. Du musst mit dem Dings reden. Ja, mach, ich bin die Sissi von Albion. Was ist mit der Sissi? Ich muss zurück und muss mit dem Bunny reden. Ihre Tage hat's nicht. Was ist der Bunny? Na, du musst mit der Bunny. Ich muss mit der Bunny reden. Ja. Muss ich keinen Abdruck von der Binde. Was? Und dann mit dem Typ. Achtung. Oh, schau an, wir werden reisen. Tschui. Moin. So cool. Die Avenger! Digga, das sind die Avenger! Ich hab die Avenger gesehen! Glaubst du's? Oi. So. Schau dir noch! Du, schreib mir mal per PN auf, wie die Tabletten heißen. Die kriegst nicht. Doch, ich muss das haben, das Zeug. Nein, die kriegst du nicht. Die gibt's nur bei der Deutschen Bahn. Sind wir am nächsten Stützpunkt, oder? Da müssen wir jetzt dann gleich Akkus von A nach B schleppen. Habt ihr alle schön Banane gegessen? Ich hoffe mal doch, ja. Nee, müssen wir mit dem Bunny, ich muss mit dem Bunny. Oh, verdrückt. Da ist. Wer war jetzt das? Das war ich. Ich kann auch was, guck. Wenn ich jetzt da C druck. Oh, jetzt hat's mir das Spielen ausgehaut. Mein Spiel ist abgestürzt. Geil, ich kann auch was, schau mal, wenn ich C drück. Na echt? Echt jetzt? Ja, abgekackt. Ja, wir warten da. Tatsächlich. Der ist weg. Was machen wir jetzt? Tja, zwei Weiber, ein Kerl. Ich hätte mal gesagt, wir machen Werbung. Werbung für Shampoo. Shampoo. Vaginalshampoo. Oh, schau her, da ist wieder einer, der hat schon seine ersten 100 Euro, 200 Euro ist der schon wieder losgeworden. Du, gibt's da einen Trichter für? Ein Trichter? Oder was? Für das Shampoo. Ja. Wünsch mir ein Fernglas. Ja, sag so Sachen nicht. Vorher, die vorher in der Basis ja auch, ne? Mit dem weißen Anzug. Das war ja auch gekauft. Was ist? Da, schau, schau, das ist ein Sturmgewehr, meine Freunde. Das, da, bam, bam. Und wo hast du das her? Alter. Das lag am Boden rum. Und da hab ich ein Maschinengewehr. Das ist kleiner. Das macht das, Moment, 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 Moment. Da geht er mal nicht so einfach drüber weg. Wie, das lag am Boden rum? Das lag am Boden. Ich hab auch eine Pistole. Schau, Pistole. Peng. Oh. Das lag nicht am Boden rum. Doch, wenn du den Boss tötest, den Großen mit die Platten auf den Schultern, mit die anderen zusammen, dann lag's auf dem Boden rum. Dann hab ich's aufgehoben. Warum ist das jetzt abgekackt da? Okay. Weiß nicht. Oh, da kommen Gegner. Da. Jetzt bin ich gespannt, ob's mir automatisch wieder dazu haut. War's das schon? Hast du die jetzt von Weitem umgebracht, den großen Dicken? Gib's zu. Nein, du hast gesehen, ich hab net mal Magazin drin. Ah, da war der das hier vielleicht. Wer? Der da, der da. Maybe. Streamst du noch? Nee, ne, Ron? Du streamst nimmer. Doch, freilich, ich stream die ganze Zeit. In Twitch oder YouTube? Beide. Uiala. Was ist denn, wer hat denn jetzt das Glied? Warte mal, ich komm. Wer hat was? Jetzt geht meine Kamera nimmer. Ich. Echt jetzt? Nur weil du C gedrückt hast, drück bitte. Ich hab nur, schau, was ich kann, C gedrückt. Ich dürfte schau, was ich kann, nicht sagen. Ich hab nur C gedrückt. Ich hab auch C gedrückt. Und nichts passiert. Also ich kann, gesagt habt. Also ich kann Schnee schieben, so. Wusch. Ja, ich auch. So, ich bin aber wieder alleine. Ich hab dir schon Einladung geschickt. Echt? Ich check nix. Bisschen frostig, das Mädchen. Guck mal, ne? Muss mal auf M drücken und dann auf Soziales. Geht das auch wieder weg? Ja, das läuft eine Zeit lang. Beitreten der Gruppe nicht möglich. Okay, dann gehen wir alle aus der Gruppe raus. Escape, wir drücken M, dann drücken wir auf Soziales, dann klicken wir auf unseren Namen, der blau unterlegt ist. Nein, das ist er natürlich nicht. Und wie komme ich aus der Gruppe raus? Scheiße, weiß ich nicht. Gruppe verlassen. Wo? Lokale Spieler auf deinen Namen, Gruppe verlassen. Ach, jetzt bin ich bloß wieder ein lokaler Spieler. Na, warte mal. Ich hab Name, rechte Maustaste, Gruppe. Brauchen wir mal kurz eine Zigarette? Ich bin gar nicht mehr in der Gruppe. Jetzt muss uns der Feidi wieder einladen. Bin ja grad dabei. Gruppenanfrage, Moment. Muss ja auf M drücken, ne? Ah. Angenommen. Oder F2 gedrückt halten. Alt F19. Enigma? Ja. Und jetzt? No? Ich hab schon angenommen, ich bin schon auf dem Weg zu dir. Ich auch. Ich bin auch auf dem Weg. Ich mach schneller. Ich brauch jetzt einen Bunny. Wo ist der? Der ist nicht da. Die ist eigentlich in Kingston. Ja. Ja, Moment. Wenn ich mich noch recht erinnere, von der letzten Mission, die ich hatte, war sie ganz, ganz, ganz knapp daneben und ich bin auch zurück in die Hauptzentrale. Jetzt hockt die schon wieder im Taxi und fährt von Würzburg auf Nürnberg mit dem Taxi. Hab uns weggezumpt. Ich weiß nicht, warum die bei der Bahn arbeitet. Die hockt mehr im Taxi, als wie's Zug fährt. Is eh klar, bei den Verspätungen, was die Bahn hat, musst du Taxi fahren, ey. Na, sonst kommst du nie an. Musst nach dem lila Zeichen gucken. Da ist der Bunny. Ja, genau. Verdacht. Die lila Markierungen sind deine Hauptmission. Nein. Erstens, es ist nicht lila, sondern lüller. Mit Ü und schnoll gesprochenes mittleres Doppel-L. Wie war das? Lüller. Lüller. Du Klugscheißer. Lüller. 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 Ist ja gut. Ich sag ja schon gar nichts mehr. Was? Doch, lüller. Ja, lüller. Ich sag normal auch immer lüller. Lüller. Tötet sie halt. Tötet sie, tötet sie. Die ganzen Naschkatzen. Bam, Digga, bam. Bam. Boi, boi. Gehn mer nei? Da, halt einmal. Räuchern mer's aus, Alter. Das Geschlambamberitz halt, alles Kamine raus. Fort mit euch. Ja, da. Da. Genau, Warp Seven. Ey. Weg, Alter. Sehr cool. Mensch. Klasse. Wie wirft man denn die? Was? Das, was ihr da die ganze Zeit in der, das kann nur er. Du musst halt mal gucken, was du für lustige Aktionen hast. Z. Bei dir ist es Z. Bei mir war's V. Was ist das? Ah. Und dann Enter oder was? Nee. Nee, dann passiert's einfach. Maustaste. Okay. Aha. Genau. Oh, ich schieß. Oh, ich hab auf Ron geschossen. Ja, der Haken, da muss ich mich noch ein bisschen. Wollt ich net. Jetzt halt nächster. Da oben, oder? Na, das. Da ist das nächste, der linke, glaub ich. Ja, da müssen wir jetzt dann in die Arena. Was liegt denn hier? Tanze mit mir in den Morgen. Na, dann kommt's mal her, ihr zwa da. Oh, Munition. Ey, wie gelangweilt die das Magazin weghaut. Schau mal. Warte, warte, warte. Ja, schau mal hin, schau mal so. Und dann? Blöpp. Ja, einfach so, blöpp. Ja, also, selbst in Arizona Sunshine haben sie sich da mehr Mühe gegeben. Ja. Also. Was macht's denn überhaupt? Ich hab da einen Dicken gehabt. Die warten da, hey. Ja, wir warten auf dich. Ja, ich mach da noch die Dicken platt, Alter. Ja, dann musst du sagen, hier ist doch ein Dicker. Ja, ich wollt's grad sagen. Dann hätt ich zu dir gesagt, hä, tu net so, bloß weil du jetzt mal abgenommen hast. Da ist noch so ein Teil zum Einschalten. Einschalten. So. Zerstöre Flugus-Feldgeneratoren. So. Wo sind denn die Feldgeneratoren? Die müssen wir noch kaputt machen. Ja. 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 Wo sind die? Wo geht's denn hier hin? Bestimmt irgendwo auf einem Feld. Wo sind denn die? Wo seid ihr denn? Oben. Ich bin oben am Dach. Da hinten, guck, da leuchtet's. Da müssen wir hin. Wo? Wo? Da, diesen Weg, Richtung. So. Und dann ist hier Action angesagt, glaub ich. Ah, da hinten. Ich glaub, da, das ist er doch, oder? Na, da ist er, Dicker, da ist er. Wo, wo? Was? Da sind die Feldgeneratoren. Da, oder die orangenen. Da droppt jetzt gleich einer irgend so ein Teil, das muss einer aufheben und dann muss er zum ersten. Ist das das mit A, B und C? Mhm. Hab ich schon gemacht. Ich auch, warum seh ich's nicht? Hier droppt noch nix. Doch, hier, schau. Bei mir. Da liegt's. Das nimmt jetzt einer auf. Kann ich nicht. Gut. Und jetzt steckst du's da drüben nei. Ja. Ah. Kannst es auch hinschmeißen. Du brauchst eigentlich nur drangehen, oder? Musst werfen mit. Mit? Musst werfen mit G wie eine Granate. Mach. Brauchst nicht hinlaufen. Mit G mach ich die Map auf. Ja. Ja. Aber ich find's gut, dass du machst, was ich sag. Das ist ja, find ich ja gut. So. So. Fertig. Und das ist die ganze Gegend hier. Überall kommen die. Ja, jetzt ist hier irgendwo noch mal so ein Teil, ne? Do drück ich jetzt einmal. Dup, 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 dup. Na toll, wieder zwei Apps runtergeladen. Mein Cyberanzug. Seid ihr am Kämpfen? Und wieso kann ich das jetzt nicht mehr machen? Weiß ich nicht, du machst das Nächste. Ah, geh halt fort, oder? Nee. Ich hal. Oh, oh je. Hier ist das Nächste. Bäm, Alter, hast gesehen? Bäm. Bäm. Mit der Schulterfotzen umgewedelt, die Sau. Wedelsau? Do aufheben, do aufheben, do, do, dotten, do no, bo is das grüne Bämberle, do, schau her. Run, kumm, do no, siehst das? Jawohl, und jetzt, na, nimm's mit, du musst lang E drücken. Drück einmal länger. Prima. Ja. Jetzt, geh, kumm, jetzt gehn mer da niwwer. Prima. Do dust jetzt nunnerhupfen und dann dust's nei, do, do dann. Nei, do. Ah, ich bin so, ey, nach müde is echt blöd, Mann. Nach müde kommt blöd. Mei Frau sagt's immer wieder: „Geh in dei Bett.“ Loss die Leit in Ruh. Nee, bloß net. Do, du läufst grad auf Hochform auf. So, jetzt haben se en Schneesturm, das haben se davon. Können se sich Eisbällchen kaufen oder Latte Macchiato in kalt bestellen. Was ist denn das? Der müsste die Granate wieder droppen, normal. Ja, da liegt sie. Na, do, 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 do umme, geh jetzt einmal her, ja. Madler. Da. Gnädige Frau, ich mag irgendwas her. Ja, sonst schimpfst du mir wieder, ich hab net drücken dürfen. Los, drück da. Ja, grad hat's mich schon zusammengeschissen. Ich kann nicht. Ah, doch, jetzt. Jetzt. Wo, der Linkler, lasst's halt net en Ronnerland so rumrennen da. Und das gibt Teile für Bunnys Anzug oder was? Nee, ich hab keine Ahnung. Das merken wir jetzt gleich. Ach, du hast doch, ich hab gar nix. Sag doch net immer, ich hätt da irgendwas. Doch, kenn mich doch bei dem Spiel net aus. Ich spiel das erst seit 2 Stunden. Oh, Digga! Ja, ja. Ey, ihr müsst die mal hauen, das ist so geil. Ich weiß nicht wie. Mit F. Ja, hallo. F, Controller, F, wie Pizza Margherita. Controller. Digga ist da. Digga geht down. Ach, die werden ja unsichtbar, wenn, ja. Nee, die hauen ab, wenn du en Boss killst. So, alles einsammeln, Geld ist immer wichtig. Hast du so eine starke Waffen schon, oder was? Destiny wie mit sonst irgendwas. Hast du schon so eine starke Waffen? Keine Ahnung, was. Und den haut's noch weggehauen wie nix. Die macht 2181 DPS. Die lag da auf dem Boden, sagt er. Ich sag's jetzt nochmal, die lag wirklich auf dem Boden. Haben wir alles eingesammelt? Ja, da wird's Zeit, dass wir einen Boss machen. Ich will auch. Erhalte Ersatzinformationen. Erhalte Stabilisator Bunny. Erhalte Spiral irgendwas. Genau, das kommt jetzt. Jetzt machst du das Sammelzeug für das Bunny-Kostüm. Also für den Avatar, für den, net Avatar, für den. Ich glaub, das haben wir schon gemacht, oder? Revolver! Feldgeneratoren, das haben wir doch grad eben gemacht, oder? Mhm. Oder? Ja. Doch. Er muss es ja sehen. Also, er hat ja Was haben wir denn jetzt? Blau ist erledigt. Hinweis, untersucht die Anlage der Vorfahren. Ah, jetzt kommen wir zum Gefangenentheater als nächstes. Da unten. Wo? Links unten. In dem Zipfel. Da, wo wir grad schon waren, gell? Ich weiß es nicht, ob wir dort schon waren. Da hinten halt. Ich lauf mal in den Weg. Richtung. Da ist er ja schon. Der Manfred Panzer. Jetzt haben wir die Mission ja schon wieder. Hast du grad die Mission Also da, wo ich jetzt bin, wird's weitergehen. Nee, da hinten geht's weiter. Müssen jetzt das Theater machen mit dem dicken Boss mit die Kugeln am Rücken. Ja, genau, da wo der Abradolf is. Hopp, kommt. Sonst kommen wir immer wieder. Is ja klar. Machen wir gleich nächstes. Muss ich das jetzt schon wieder machen da? Na, na, kann man ja schon wieder. Schmeiß den Scheiß weg. Generatoren. Ja, da hinten. Jetzt ist es wieder aus. Jetzt, ihr habt schon wieder was gestartet, oder? Ja. Was ja. Einer hat an den Pylonen E gedrückt. Jetzt müssen wir das Ganze nochmal machen. Echt jetzt? Ja, okay. Ist ja schnell gemacht. Mann, sogar hier klauen sie mir alle Kills. Hei, hei, hei. Was sind die Meisterschaftsränge, Andi? Hä? Meisterschaftsränge, was sind die? Ja. Gut. Das war's ja noch net. So genau wollt mer's gar nicht wissen, ne? Das hat irgendwas mit die Waffen auch zu tun. Okay. Weil du kriegst dann mehr Schaden, mehr tragen kannst du, du hast mehr Platz, dein Inventar wird vergrößert, deine Nachfahrentaschen sind vergrößert. Oh. Vulgus-Generator. Okay. Gehn mer noch nei und machen die schnell. Völlig. Und dann is aber gut, gell? Ja, hier sind auch noch welche. Dann drückt keiner mehr irgendwie noch einmal so ein Ding. Mission abgeschlossen. So, dann laufen wir hinter gleich zur Grotte, dass wir einen Boss schaffen, bevor der Chef wieder auf Arbeit muss. Dann alle bei mir sammeln, bitte, wenn ihr aufgesammelt habt. Da liegt noch viel Loot rum in der Arena. Warte mal, da ist so ein Teilchen, da muss ich hin. Bei mir, ne? Ja. Ja, du wirst das dann schon haben. Kann ich Waffen auch droppen? Weiß einer, ob das geht? Oh! Frage ist berechtigt. Hoppla. Hä? Was hab ich jetzt? Ja, sag einmal. Nein. 2068, das war jetzt schon meine, ne? So, jetzt. Wo ist Mister Piese? Wo bist denn du? Wo ist er? Ich seh ihn nicht mal. Hier, wo wir hin müssen. Ah, guck, da kommt er. Wo sieht man denn eigentlich, welches Level man ist? Du bist Level 6. Sagt mir das aber immer noch nicht. Ach, da. Rangaufstieg verteilen. Irgendwann. Dann drück mal, Chef. Warte mal, ich muss da was machen, da. Ja, mach. Meisterschaftsrangaufstieg oder was? Ja, das kannst, glaub ich, nur in der Hauptstadt erst machen. Da musst du in die zwei Hände rein. Ja. Dann tun die dich knubbeln und kneten und Und bearbeiten und wie so ein Mürbteig. Der hat echt dicke kleine Finger. Das ist schön. Hä? Halt ei! Ah, ja, genau. Erstmal dagegen schlagen. Erstmal einen Brutalo rauslassen, weil ich hab Hörner am Kopf. Kannst ja mal probieren. Privaten Einsatz oder öffentlichen Einsatz? Privat war, glaub ich, mit der Gruppe, ne? Öffentlich kommen andere Spieler dazu, ja. Aber es gehen ja nur vier, oder? Oh, weiß ich halt gar net. Ich glaub schon. Vom Gefühl her, ja. Seid ihr bereit? Ja. Logisch. Da schau her, wenn's hier so, wow, und dann kannst du hier so hin, wow, und dann kannst du wegschießen und dann den wegschießen und den da unten wegschießen. Und du kannst auch währenddessen schießen. Das ist total krank, Alter. Schau mal das an. Wie's da abgehen kannst. Und das in meinem Alter mit 45, weißt? Boah, bist du alt. Boah, bist du jung. Früher, du. Die Shotgun ist cool. Schön einsammeln, vor allem die Teile, wo überm Spawn noch mal extra angezeigt werden, gell? Was heißt das? Ach, wo oben, ja, aber ich, geht nicht mehr, ich kann nix mehr aufnehmen. Dann hast du es nachher in deinem Postfach. Alles oder eben nur bestimmte Anzahl an Items? Oh, ich weiß es nicht, ich glaub schon. Okay. Ja, LP voll. Du musst zwischendurch dein Zeug entweder verschrotten oder halt dann verkaufen. Die Module, glaub ich, kannst bloß zerlegen. Dann kriegst du Mats dafür, um dann andere Module aufzuwerten, weil du kannst auch die Module aufwerten. Okay. Und wenn du jetzt zum Beispiel ein Sturmgewehr hast und dein Sturmgewehr hat als Beispiel Module schon drin, jetzt nimmst du das gleiche Sturmgewehr, droppt noch mal, aber eine Stufe höher, kannst du es einfach wechseln. Die Module hat dann das höhere Sturmgewehr auch drin. Okay. Ah, cool. Das ist eigentlich cool, du musst da nicht ständig die Module tauschen, außer du tust sie halt in eine ganz andere Waffe rein. Die Lache. Bam. Mir ins Kreuz treten, dem Penner. Mag ich gar net. Oh, ich hab keine Munition mehr. Shotgun ist leer. Leben sind die roten, Schild sind die blaue. Was war da nochmal Munition? Das mit dem Waffensymbol obendrauf. Das hier. Oder? Nee, ich glaub, die lilanen waren Munition. Oder? Ja. So, ich hätt gesagt, wir reisen weiter, oder? Habt ihr alles? Würde ich auch sagen. Ah, fertig? Ja. Na, da geht's jetzt weiter. Wir haben noch einen Boss dran. Hast du das gesehen, Alter? Wiederbelebung. Alter. Warte, warte, warte. Ach so, ach so. Ja, viel Spaß, jetzt machst du's allein. Ja, das musst du doch eher. Ich sterb mal schnell. Sterb mal schnell, sag mal. Oh, der ist noch nicht tot. Stirb doch jetzt. Ist das Bossraum oder was? Ja, ja, das ist hier schon Ende. Das ist wie so eine Instanz. Ach, ist das einfach herrlich, dieses Gemetzel. Das ist bei Alien-Spielen immer so. Ich liebe diesen Schutzschild, einfach dahinter stehen bleiben und alles wegmöhren. Tanky, tanky, tanky. So eine Mischung aus Doom und Destiny oder so. Und wo liegt jetzt hier eine Waffe rum? Ich will jetzt eine Waffe haben. Ich hab aa schon einige Einstecken. Warum hast denn du keine Einstecken? Ich hab aa brutal viel Einstecken. Ja. Ich weiß nur net, was die beste is bis jetzt. Do, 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 Meister, do, Anamono, do, no, do. Wo muss noch? Do, do, Oma, do müssen wir noch. Inventar voll. Okay, alles klar. Ja, das könnt ihr bei dem Putzi in der Stadt dann schnell verkaufen. Ich mach da mal was da. So. Das wird mir dann geschickt, oder? Das hast du dann in einen so einen Roboter drin, ja, in so einen Wall-E-Typen. Wo seid ihr? Bin schon da. Dann, gut. Hast jetzt wieder Waffen und so Zeug. Ja, aber ich kann halt nix aufnehmen, ne? Du bist voll. Nix, nix. Ja, ich bin voll. Ja, also leer machen musst du immer zwischendurch, das ist wichtig. Ja, verliere ich die Waffen jetzt hier alle, oder? Du kannst nichts verlieren, was du nicht aufgesammelt hast. Ja, aber ich hätte ja gerne was. Ja, ich glaub, das wird da hinterhergeschickt. Irgendeiner hat vorhin gesagt, ja, das ist mir hinterhergeschickt worden. Ich will halt, weil sonst würde ich irgendwas wegschmeißen, weißt? Jetzt haut's uns dann retour auf, wie ist das? Albion. Albion. Ja, genau. Immer wenn du eine Instanz fertig hast oder einen großen Boss gekillt hast, dann Aha. Aha, da gibt's ja jetzt neue tolle Wummen. Ja, und du levelst auch die Waffensysteme auch und kriegst du eigentlich für jeden Das ist ja total komplex wieder. Nein. Ah, soll ich nochmal neu starten? Nee. Haben wir alles, oder? Von dem Ding da. Avenger! Puh. Obwohl eher wie Thor, oder? Ja, dann. Bzzt. Scotty, beam mich zu dem nächsten Level. Genau, und wenn ihr jetzt hier seid, also ich mach's hier immer so, ich zieh hier immer gleich das Neueste an und rüste immer das Neueste aus, was ich hab. Und dann geh ich erst Quests abgeben, bla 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 bla. Die hat. Wo gehe ich jetzt hin zum Gucken, was ich habe? Wie, was du hast? Was willst du denn haben? Wie du gerade gesagt hast, Waffen. Ach so, ich ziehe das Neueste an. Warte, Escape, warte, Escape, dann Inventar. So, und jetzt langsam, bevor du rumklickst. Du hast einen Reaktor. Der Reaktor ist zuständig für deine Fähigkeit. Das heißt, in deinem Fall, wie bei uns ist, jetzt ist hier Frost. Der Reaktor ist rechts. Siehst du das? Bei mir steht Brandverschmelzungsreaktor. Da klick jetzt einfach mal drauf. Okay. Und jetzt seid's denn das? Weil sonst muss das, wo seid's denn ihr? Einfach Escape, Inventar. Materiephasen. Ach so. Frostmechanik, ne? Frostmechanik. Wenn du mit dem Frost gehst, dann werden dir Zahlen in Grün angezeigt, richtig? Ich muss mal schnell wohin. Öffnen. Grün ist, der macht jetzt deine Fähigkeit stärker. Das heißt, du kannst dir zwar einen Brandverschmelzungsreaktor reinmachen, der bringt dir aber nicht viel, weil wir ja Frost spielen. Okay, dann die Ex. Jetzt suchst du dir, und jetzt kannst du oben rechts über diesen Feldern steht Seltenheit und daneben steht Fertigkeitstyp. Ja, siehst du das? Fertigkeitstyp. Da klickst du drauf und stellst mal um auf Kälte. Dann siehst du nämlich alle, die frostig sind. Okay. Und dann habe ich die externen Komponenten? Genau, bei den externen Komponenten ist es halt so, du hast halt Sachen, die dein LP unterstützen oder so was. Das ist das Erste. Das Zweite ist ein Sensor. Und da Schildverbesserung, ja. machst du auch immer die stärksten rein zum Beispiel. Also ich hab einen zuverlässigen Zuseher, der schaut immer zu. Bist du das, Andi? Hallo. Ja? Nee, der ist es. Ich hab immer laufen bei dir. Ach so. Was ist denn Ja, ich hab dich zwar gemutet, aber ich hab immer laufen. Na, du hast dann, was du in diese vier Slots reinmachen kannst, ist einmal so ein Zylinder, dann so ein rundes Teil, dann einen viereckigen Stecker und dann wie so ein CPU vom Computer. So, und die stattest jetzt erstmal aus mit dem höchsten Level, dass es zu dir am besten passt. Das pusht schon mal deinen Charakter an sich. Also ich habe jetzt zum Beispiel, der Zylinder habe ich leider nur auf drei, nur einen. Ist völlig egal, die kommen später. Mach überall die stärksten erstmal rein. Das ist ja schon mal der Grundschaden für dich. Wenn du das hast, dann erklär ich dir die linke Seite. Ach so, Moment. Und da siehst du auch dein Level übrigens. Auf der linken Seite. Deine Stufe und dein Meisterschaftsrang. Aha, aha, aha. Okay, das ist erledigt. Ja, ich bin Stufe 11 und kann einmal Meisterschaft, ich kann einmal auf Rüstung gehen. Genau, machen wir gleich. So, jetzt hast du links drei Waffenslots. Ja, bei den Waffenslots ist es immer so, warum drei? Du hast manchmal Waffen mit Spezialmunition. Das mache ich mir zum Beispiel immer in den dritten Slot, wenn der Boss spawnt oder wenn dann der Boss down ist, damit ich hohen Schaden mache, hau ich da immer die stärkste Waffe zum Beispiel rein. Oder In meinem Fall die Shotgun. Zum Beispiel, da musst du aber immer nah dran sein, aber das bist du mit dem Charakter sowieso, den spielst du ja nicht aus der Distanz. Du bist ja Midrange, also Mitte. So, dann hast du Voreinstellungen, das lassen wir mal raus. Danach kommt die Waffenliste, da hast du bestimmt einen roten Punkt. Da siehst du alle Waffen, die du schon mal auf. Nee, hab ich nicht. Ah, ich habe drei Waffenslots, dann hast du Voreinstellungen, dann hast du Waffenliste. Ich hab die Waffe, die du hast. Magnus AA. Genau. Und die leg ich mir jetzt oben in den Platz, oder wie? Jetzt wart doch einmal. Voreinstellung, Waffenliste und dann Nachfahren-Module. Ja, die Slots hast du. So, wenn du jetzt oben auf die erste Waffe klickst, das ist wie in Division, dann siehst du rechts deine Slots, die drei Waffen, die du anhast. Davon ist wahrscheinlich die obere mit Grün links und rechts markiert. Ja. Auf der linken Seite hast du dann deine anderen Waffen. Ja. So, weiße Munition ist die Munition, die du immer aufsammeln kannst. Das sind also die Safe-Munition sozusagen. Ja. Lila sind dann die Spezialmunitionen und grün auch. Ne, das ist Einschlagmunition und für die Pumpe ist es zum Beispiel die Hochleistungsmunition. Wenn die nicht droppt und du nimmst diese Waffe mit, ist die Waffe leer, wenn du leer geschossen hast. Ja, logisch. Ne? Also von dem System nehme ich immer nur eine Waffe mit. So, warum spielen wir Sturmgewehr? Weil jetzt zum Beispiel ist es, ich spiele jetzt Sturmgewehr, ich habe davor MP gespielt, aber ich habe in dem rechten Slot, wo du gerade warst, mit dem Zylinder und mit diesen Dingern, da habe ich schon einen Set-Boni drin, aber da kriege ich nochmal 40 % mehr, wenn ich mit dem Sturmgewehr spiele. Und ich habe hier auf dem Sturmgewehr nochmal Frostbonuserhöhung drauf, damit ich mehr Frostschaden mache. So, da kannst du jetzt deine drei Waffen auswählen. Also dieses Magnus, das du hast, ist aber eine lilane Waffe. Das heißt Spezialmunition, ne? Nein, das ist eine lilane Waffe, hat aber weiße Munition. Okay. Ne? Also die ist im Grundschaden stärker. Wenn du über die drüber gehst, genau, und jetzt, wenn du drüber gehst, unten bei den Modulen sind da schon welche drin. Über der Leistungsstufe. Einfach mit der Maus über die Waffe drüber gehen. Bin ich. Und dann geht ein Fenster auf, da steht Magnus, DPS, Schusswaffen, Angriff, dann die Bonus und dann steht Modul. Da ist leer. Leer. Gut, jetzt drück einmal Escape. Dann hast du neben deiner Waffe rechts, ne? Das hier. Genau, dann geht so ein Chipfenster auf, sage ich immer, das Modulfenster. Wenn du das anklickst, dann hast du jetzt unten Module und oben hast du keine. Das heißt, du kannst immer sechs Module in deine Waffe, hier in dem Fall Sturmgewehre, einsetzen und jedes Sturmgewehr, das du dann hast, hat diesen Boni. Wie kriegst du die hoch? Mit der rechten Maustaste. Nee, ich spiel Controller. Ich sag's jetzt zum bestimmt sechsten Mal. Ach so. Ja, aber ich weiß, wie ich sie hochbringe. Ich hab vier Stück, die kann ich ja dann alle hochnehmen. Richtig. Und rausmachen genauso oder et cetera, et cetera. Und das machst du halt immer bei deinen Waffen. Die Stelle ist egal, wo die sind. Das ist völlig Latte. Mit der Stelle, da gibt's dann extra nochmal Sachen, das zeige ich dir dann unten bei den Nachfahren-Modulen. Okay, speichern, erledigt. Für Waffe 1. Ja, Waffe 2 ist, keine Ahnung, wahrscheinlich ein Sniper bei dir noch. Bei mir ist es ein MG. Und dann auf 3 hast du irgendwas anderes. Wie gesagt, wenn 3 auch ein Sturmgewehr ist, dann, oder die Pumpe, dann kannst du da die restlichen Module. Also dann deine Hauptwaffe würde ich immer die besten Module, was du für dich am besten empfindest, reinmachen. Wenn du das dann hast, sagst Bescheid, dann gehen wir in das Nachfahren-Modulsystem. Warte, du hast gesagt, was ist ein taktisches Gewehr? Ein taktisches Gewehr ist ein Gewehr, das macht nur Peng. Peng. Einzelschuss. Ja. Okay. Schon wieder 2:30. Mann, scheiße. Hast du? Moment. Die dritte noch. Aber ich lass da meine Schrotflinte mal drin. Ja. Aber Module noch, Nachfahren-Module brauchen wir jetzt. Moment. Und wenn ich jetzt auf der speziellen Waffe bin und unten die Module verwende, ich kann also nicht da von einer anderen Waffe die Module verwenden, Nee, die sind jetzt, nein, das sockelst du ja fest in der anderen. Der nimmt sie also da nicht raus, weil was unten immer drin ist, ist oben verbaut. Auch wenn er das anzeigt, aber der zeigt dir ja nur an, dass du so ein Modul auch in der und dem Waffentyp zum Beispiel drin hast. Fertig. Gut. Dann ganz unten in der Liste nach, also in der Waffenliste, wenn du da drauf klickst, siehst du es ja auch. Ne? Deine Waffen, die du schon gespielt hast und ob sie modulgesockelt waren oder nicht. So, Nachfahren-Module. Nachfahren-Module hast du einen Fertigkeitsmodul-Slot, einen Schlag-Slot, dann hast du einen LP-Slot, der wird aber jetzt noch nicht angezeigt, und einen, boah, VER war Ja, was immer das Verteidigungsslot. War. Ah, okay. Verteidigungsslot. Und da kannst du jetzt auch unten einfach, bei uns ist es halt rechte Maustaste, dann sortiert er die oben alle an die richtige Position schon ein. Ne? Da hast ja einmal links steht bei uns linke Maustaste aufnehmen, rechts ist aber ausrüsten, dann macht das automatisch. Und auch da immer ein bisschen achten, dass du nichts Unlogisches reinmachst, wie zum Beispiel Giftfokus. Weil wir spielen kein Gift. Gift ist jetzt zum Beispiel die Freyna, das ist ja die, wo ich ja freispielen will jetzt als Nächstes. Ich kann oben bei den Fertigkeiten überhaupt nichts reinmachen. Weil du unten keinen davon hast. Ne? Ich hab nur diesen Schockschlag jetzt unten drin. Genau, das ist der Schockschlag. Den hab ich auch drin. Und dann kannst den Rest halt sockeln, wie du es brauchst. Der Techniker, Anti-Hitze-Körper, erhöhte LP zum Beispiel. Solche dann Sachen wie jetzt, Techniker, was ist denn das? Techniker? Techniker ist Fertigkeitenstärke-Modifikator. Den kannst reinmachen, weil das ist ja unser Eis. Dann kriegt unser Eis 13 % mehr Schaden. Okay. Fertigkeitsstärke. Also ist unten jetzt voll. Ja, zum Beispiel. Und jetzt hast du einen, und auf der linken Seite siehst jetzt, was dein Charakter jetzt für Verbesserungen hat. Max MP 2 %, Verteidigung 26, Max LP 22, Fertigkeitsstärke 13. Ja. Net viel, ne? Somit stärkst du da. Ja, das ist ja egal, ob das viel oder net viel ist. Erst einmal was drin. Du bist am Level, wir sind Level 10 von, ich hab keine Ahnung, was wird's denn geben? 100 Stufen? Weiß ich gar nicht. Ja, das war's dann schon. Ach so, wenn du dann später den Bunny hast, du hast jetzt oben Inventar und wenn du auf Nachfahren gehst, dann siehst du dich. Und später, wenn du Bunny hast und du willst mit der Bunny spielen, dann musst du mit A und D, gehst du hier rein und mit A und D wechselst du die Charaktere. Also deine Nachfahren, mit dem du spielen willst, musst dann unten bloß, ja, Verbrauchsgegenstände, das sind die, die du aufheben musst, die du ja zum Farmen brauchst. Dann personalisieren ist klar, da kannst du angucken, wie du mal aussiehst, Battle Pass kaufen und einen Shop hast du halt dann noch. Ja. Oh, 96 Belohnungen. Wie viel? Seite 12 abgeschlossen, okay. Ist das ein Bonus-Shop? Monadenscherbe. Und mal noch nix verkaufen, oder? Sondern manche Sachen, braucht man manche Sachen zum Craften oder Bauen? Ja. Auch? Also Waffen und Module von mir aus kannst ja jeder frei entscheiden, was er spielt. Wenn du sagst, ich will die auf ewig spielen, dann kannst du natürlich alles andere erst mal weghauen, um Platz zu sparen. Ich geh mich mal leveln. Und dann verkaufen, das ist, wenn du auch hier aus dem Raum rausgehst, rechts runter steht doch der eine Typ unten. Der Waffenhändler oder was das ist. Und bei dem kannst du all die Waffen und das Zeug verkaufen. Ist wie in Division, kannst auch dann als Schrott markieren. Ja, weil ich hab viele doppelt nämlich. Ja. Das Ding, du kannst da pro Waffe mehrere Einstellungen speichern. Ja. Kannst du verschieden sockeln. Ja, das ist dann später für Bosse und Aufgaben. Also ich glaub schon, dass an dem Spiel noch ein bisschen Technik dranhängt. Ich glaub, das unterschätzen viele. Haben jetzt ein paar Bosskämpfe schon gehabt, du, die waren knackig. So, und wo kann ich meinen Charakter in Höh leveln? Nachfahren, Module. Wenn du aus Albion rausgehst, auf der linken Seite oder du drückst M und ganz rechts dieses leuchtende Symbol, da kannst du. Jetzt pass auf, da hab ich da noch was. Du kannst jetzt halt Fertigkeitsmodul, Sekundärmodul, was gibt's denn da alles kurz? Erhöhte Verteidigung? Ah. Erhöhte LP. Lebenspunkte. Techniker. Ja? Ach, da kannst du den Charakter nochmal in die Höh schrauben. Ah, falsch. Genau. Und du kannst nichts verkaufen, was du nicht anhast. Du kannst nichts verkaufen, was du anhast, ne? Okay, also kann man auch nix aus Versehen verkaufen dann. Wo war der Verkäufer nochmal? Ich find ihn aa net. Da, ich steh dort und drückt mal M. N? M. Das ist Deslin, heißt der. Deslin. Da, wo ich steh. Das ist, wenn du M drückst, links rüber schaust, ist ein Waffensymbol. Sieht aus wie ein Sturmgewehr. Auf der linken Hälfte. Bei mir blinkt die Post auf. Ja, da werden jetzt deine Sachen drin sein. Die kannst du dann rausholen, wenn du verkauft hast. Aber ich seh kein Waffensymbol. Und ich seh auch dich net. Ja, ich seh auch dich net. Ja, die Gruppe ist wahrscheinlich aufgelöst. Also du drückst jetzt nochmal M, dann zoomst du ganz raus und auf der linken Seite, in dem ganz linken Flügel, da hast du dann ein Waffensymbol. Da hast du auch die Werkbank. Bei mir Modulforscher. Modul, das ist ganz links. Ich hab gesagt, du hast gesagt, ganz Ja, aber nicht ganz links. Jetzt schau ein bisschen nach rechts, dann hast du Faden, dann hast du Fadenkreuz. Werkbank. Ja, da ist er. Leiter des Waffenlabors. Richtig? Da müssen wir hin. Deslin, ja, komisch. Da ist was drüber. Ja. Wo ist was drüber? Über Deslin. Ich war ja schon mal, ach, da hinten. Okay, ich geh erst mal zu meiner, wo ist meine Post hier? Fundsachen. Aha. Beamt er mich jetzt nauf, oder was? Oh. Ja. Ich hab's jetzt aufgemacht und nu? Ui. Was? Jetzt bin ich gestromt. Ach, das ist automatisch drin, okay. Ja? Oh, super. Also man braucht's nur aufmachen, angucken. Okay. Das Spiel macht Spaß. Finde ich. Ja. Mir würd's noch mehr Spaß machen, wenn ich nicht rumlaufen müsste wie 100.000 andere hier. Ja, weißt du, das Problem, das ist so ein 50er. Na. Was erhaltene Grundmaterialien für Bunny-Anzug? Eine geht noch ab. Der Ja. Spiralkatalysator. Ja, da müssen wir einen Boss umhauen. Warte mal. Muss Stufe 10 sein. hab ich schon. Amorphes Material. Das brauch ich noch. Amorphes. Und greife die Vulgus-Kommandozentrale im Schlummertal an. Ja, das kommt jetzt dann alles. Aber da werd ich heut wahrscheinlich erstmal nicht mitmachen, weil ich muss ja wieder um 6 aufstehen. Außerdem fährt meine Frau mit dem Taxi heim und wenn die heimkommt, dann muss ich sonst bloß wieder, dann, also was heißt bloß, ja, dann muss ich wieder erwern und dann schwitz ich wieder und dann bin ich wieder fit und dann kann ich schlafen und dann werden die Kinder wach und dann. Ein Scheißkreislauf. Dann schau ich nämlich, dass ich so lieb wie möglich zu ihr bin. Weil wenn ich dann sag: „Schatzi, ich brauch 10 Euro“, sagt sie: „Ist mir egal, nimm 20.“ Ich hab auch grad den Season Pass gekauft. Echt? Ja. Ach, für en Zehner ist doch draufgeschissen. Da machst du nix verkehrt. Das ist nur ein Zehner? Freilich. Ja, wie in Division, okay. 10 ist das Season Pass. Ja. Ja, man sieht's halt nicht, weil du musst ja erst diese Credits kaufen, ne? Nee, du siehst es klar. Wenn du auf Battle Pass gehst. 500 Credits gestern aufladen, 500. Ja gut, ich seh's jetzt nimmer, ich seh's jetzt nimmer, weil ich ihn schon gekauft hab, aber steht dort, wenn du auf Aufwerten gehst, gibt's zwei verschiedene, den für 1500, aber 25 Euro war mir zu teuer und der andere ist für 500. Aber der für 1500 ist der mit der größeren Tasche dann nachher, ne? Oh Gott. Nee, du bist bloß schon im Season Pass auf Stufe 25, glaub ich. Ah. Stimmt, das ist wie in Division. Du kannst ja auch mehr zahlen, dann bist schon höher. Für die ganz Fleißigen, die nehmen das immer recht gern. Vor allem für die ersten 15 Level, die Mongos, Alter. Ja, hallo. Also ich war so schnell durch mit dem Season Pass, dass sich das doch gar nicht lohnt. Ja, ich war auch so schnell durch. Ich hab ihn bis jetzt noch gar nicht gekauft, bin noch am Überlegen. Der Season Pass in Division ist ja nur das unten mit den extra Farben und extra dies und extra das. Ja. Und wenn du sagst: „Nö, das ist für mich uninteressant“, dann kaufst du ihn halt nicht. Weil das Wichtigste in der Season hast du ja durch den obigen Loot. Ja. So, und wo ist jetzt der scheiß Shop? Hat einer von euch ihn gekauft und hat dieses Outfit? Ich würd's gern einfach mal sehen, damit ich sehe, wie's aussieht. Welches Outfit? Ah, man kriegt ja, wenn du den Season Pass gekauft hast in Division, der Joe, dann sind die letzten fünf Plätze ist ein komplettes Outfit. Ja, musst den Joe fragen, der hat's. Oder en Coldplay. Coldplay hat alles. Der hat alles gekauft, oder? Ja, Coldplay kauft immer alles. Coldplay hat auch alles. Okay. Warum? Weil halt. Weil's kann. Weil er kann. Der spielt halt, der hängt halt nicht wie andere in seinem Alter in der Kneipe rum oder im Schützenhaus und sauft sich die Hucke voll, sondern der spart sich das Geld und Wo komm ich jetzt da mit dem Scheißdreck da? Was denn? Machen wir denn jetzt noch was, oder? Nee, ja, also ich bin dann so weit weg. Ich auch. Bett ruft. Aber ja, ich brauch in die Kiste. Ich brauch den Season Pass, hallo. Und wo muss ich jetzt da hin zum Kaufen? Escape. Ja, mach ich doch. Oder I. Inventar. Ach, im Inventar. Und dann steht oben Battle Pass. Battle Pass. Oh. Ui. Was gibt's noch? Es gibt einen XP-Boost, einen Waffenboost, einen Diamond-Boost. Herausforderung toll, ich hab schon alle geschafft. Wenn ich ihn jetzt kauf, ich wär fertig. Echt jetzt? Ach nee, das sind die Dailies, die hätt ich schon geschafft. Ich müsste bloß noch zwei Außenposten machen. Ich bin aber schon Saisonstufe 4. Hä? Wöchentliches. Ach, da ist das, was du dann Hunderter ausgeben kannst. Scheiße. 0 von 8, na gut, dann geh ich auch offline. Die geht noch 8 Tage, die Woche 1. Erreicht mit Bunny Stufe 20. Besiege Monster während Standard und verursache SMD. Wo siehst du das? Wenn du auf den Battle Pass gehst, dann ist links Premium Upgrade und drunter steht Herausforderungen. Und da siehst du schon, A, wie weit du im Battle Pass bist, wenn du ihn dann hättest. Das sind die Dailies. Ne? Das geht jetzt noch 6 Stunden, das Daily, dann würdest du halt bla bla bla. Und dann oben hast du ja nochmal wöchentliche. Also ich bräuchte jetzt noch drei Module und zwei Außenposten, dann wär ich hier bei den Dailies durch. Die wöchentlichen. Es sind fünf Außenposten. Was hast du noch? Ja, 10 Millionen Schaden verursachen. Besiege Monster, während das Standardmunitionsmodul verstärkter Drall ausgerüstet ist. Das hab ich alles. Ja. Einen Forschungsbericht einreichen. Also eine Forschung abschließen. Da brauchst du fünf Forschungen, okay. Ja, du kannst ja Waffen und Module auch erforschen, ne? Also nicht bloß Standardtraining, besiege Gegner mit Waffen, die Standardmunition haben. 458, brauchst 2000. Das geht eigentlich alles. Das ist eigentlich gut erspielbar, ohne Stress. Schließe einen Abfangeinsatz ab. Okay. Stufe 3 wär ich im Battle Pass. Das is net weit. Und ich hass das. Aber man kriegt ja auch, ach so. Das ist wie bei Call of Duty, ne? Du musst den Battle Pass kaufen. Oh, nee. Du hast Gratisbelohnungen drin, die kann man nehmen. Ja. Warte. Wo? Im Battle Pass. Oh ja, stimmt. Das ist wie bei Call of Duty. Ach, du kriegst bloß die Waffenskins nicht, sondern halt ein Sprühbild, ein Verbesserungsmaterial, da gibt's Pink, die Farbe gibt's, dann gibt's die Trommeln. Nee, doch. Eine Waffenskin kriegst du, Gladiator. Oh, da ist noch eine zweite. Ah, das ist genau die gleiche wie am Anfang. Ja. Farben gibt's gratis. Ja. Was denn noch da? Ich weiß bloß, dass du die 500 Marken im Battle Pass, die du dafür ausgibst am Anfang, in-game dann durch Spielen auch wieder rausbekommst. Ja, Call of Duty Original. Gleich hab ich den letzten Drop bei dir geguckt. Hä? Du hast Drops? Ich hab Drops? Aktiviert. Ja, für das Game. Okay. Deswegen, hab gleich den letzten. 99 Prozent von 2 Stunden. Idiot, ich hasse. Ich hab's ja auch grad erst gesehen und hab eingesammelt. Die ist cool, schwarzer Schwan. Pizza Chest, Glommy Emote, Twitch Color Paints, X-Ray Black Attackment. Aber das ist aktiviert, oder was? Ein bisschen Gold. Indem ich beim Ron jetzt einfach zugeschaut hab. Hab ich grad gesehen. Dann müsste ich, warte mal, warte mal, warte mal. Ich guck doch auch zu. Oh nein, ich hab den PC neu gestartet. Du schaust nicht zu bei Twitch. Ich hab vorhin zugeguckt, aber ich hab doch den PC neu gestartet und hab nicht mehr angemacht. Das ist schlecht. Oh. Ja, wie lang muss man denn gucken? 20 Minuten? 2 Stunden, dann hast du alles. So lang spielt er doch gar nimmer. Nee. Jetzt nimmer, ne? Na, er gönnt sich halt erstmal den fetten Season Pass, guck hin. Wie sieht man das? Woher sieht man das? Ah, weil ich ihm beim Stream zuschaue. Ich seh grad, wie er seine 2750 Coins rausgeholt hat aus der Bank. Uns hört man alle in deinem Stream. Na sicher. Ja. Ja. Oh nein, meine Stimme ist so zum Kotzen. Ja, meine ja, ich bin Mickey Mouse. Meine ist einfach geil, genau. Ja. So geil. Was ist gratis? Was ist gratis? Selten. Was ist das da für ein Scheiß? Guck. 96 Stufen hat der Season Pass. Und der geht 12 Wochen, hab ich das jetzt richtig gesehen? Ja. 57 Tage und 6 Stunden noch, ja. Yes. 1 zu 1. Oh. Guck das ja an. Guck ihn dir an, guck ihn dir an, wie er jetzt gleich 25 Level durchdrückt. So geht es. Scheiße. Ja. Ups, no. Ist unglaublich. Jetzt aber. Also bevor ich mir 25 Level schenk, hätt ich lieber dafür einen Skin gekauft. Ich hab das gar nicht gemerkt. So, was für ein Skin? Brauch keinen Skin nicht. Was haben wir jetzt noch? Ono-Shop. Was gibt's da? Boah, Optimierung. Sperre. Ach, das kostet auch wieder. Ionenbeschlag. Kostet alles was. Das ist schlecht. Dieses Spiel gibt dir nichts umsonst. Ja, das reicht jetzt einmal. Battle Pass passt. Skin, und wenn du sie leveln willst, musst du Aha. Make-up, kann man Lippenstift auftragen, oder was? Ach, so ein Scheiß, was ist denn das? Das musst du auch kaufen, okay. Einen Skin kaufen wir bestimmt nicht. Unter Garantie werd ich mir einen Skin kaufen. Schau ja. Gibt's mit Sicherheit, was ist denn das? Namenskarte. Und dann kein Skin verfügbar. Was ist das? Ach, das war Käse. Emoji. Ach so, kann man das dann auch irgendwie Emoji und Spray ausrüsten? Ja gut, dann hau ich jetzt ab, Leute. So ein Shit. Bis morgen, später, nachher, irgendwann. Okay. Gute Nacht. Gute Nacht. Ist schon weg? Rasende Kaiserin. Ah. Jo, der hat auch die richtige Wumme. Da muss man das Zeug auch irgendwo leveln können, oder? So. Ups. Im Inventar ist es gegangen. Nachfahre? Also. Da haut's mir dann mal ganz naus, so ein Scheiß. Ah, das ist wieder so ein Dingens. Was ist das da? Giftmechanik, ne? Das. Fertigkeit, Stärke, Sekundärangriff. Okay. Was macht der? Block. Ah. Was macht das Ding eigentlich da? Alles grün. Schlechter, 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 schlechter. Ah. Nein! Oh, ich will den Hasen auf dem Rücken. Okay. Ach, da gibt's dann auch wieder Exo und weiß der Teufel, hast nicht gesehen. Ah, Presets abspeichern, is auch nicht schlecht. Was haben wir da? Waffenliste. Spezialmunition. Aha. Okay. Was haben wir da für einen Teil? Intelligenter. Nee. Nicht schlecht, dass die. So. Oh, jetzt hab ich wieder was kaputt gemacht, glaub ich. Ah, nein. Jetzt hat er sich wieder aufgehängt. Jupp. Also das Spiel ist so ähnlich wie Division, gell? Jetzt hat sie sich wieder aufgehängt, die Scheiße. Nein, doch nicht. Oder? Wozu sind eigentlich diese Sprays? Oh. Weiß ich nicht. Oh, wennst halt als Letzter en Boss erschossen hast, dann sprühst du's am Boden. Dann sieht jeder so, wow. Jetzt hab ich das Raytracing eingeschalten, Alter. Das macht ja noch en Haufen Scheiß aus. Ja. Da hab ich ja direkt noch Abendrot, Schönwetterbrot. Aber das vertragt sich dann mit dem Stream wahrscheinlich nicht so arg. Das ist schon ein wenig so ein Ressourcenfresser, das Ding, ha? V-Sync, Boost. Was ist denn das da? Nvidia Reflex reduziert Systemlatenz und verbessert die Ansprechverhalten des PCs, okay. Jetzt hab ich alles auf Ultra. Ohoho. Bewegungsunschärfe. Raytracing Ultra. Ja, verbessert Raytracing erfordert jedoch, scheiße. Nvidia. Und nu? Ah, jetzt ist schon besser. Mal schau. Geht ja schon ein wenig gut. Jo, dann schalt ich mal den Stream aus. Ah, ich muss noch ein bissel laufen lassen. Du brauchst noch Punkte oder bist nicht drin? Ich hab gar nicht gewusst, dass ich das eingestellt hab. Oh, 3 Uhr. Ich? Ich fahr jetzt dann in die Arbeit.